Manúic ól hóraf óite óite hondilla hóraf óiye soó. Ehón kéla solédde kiyór? World Cupor ki kéla? Futbol kéla. Solédde no de? Aziya no solér falla. Cúkkurbar din no solér falla cúdu. Ó Allah, kélar ze obosta, hotún age dekílam de mobailot. Rong zibá lagaiyé. Ki hoó de, gonzi sábaiyé de, Kiristan ókkolór futbol kéluwar ókkolór ze zarsí, óibabe zarsí banaiyé. Yián to eto sóço hotá nái ehónollá. Yián eto bicí boro hotá noó, yián be sóço óigiyoi. Hotá yián ehónollá ki óigiyoi? Sóço óigiyoi. Argentina, Neymar, Brazil hoó, e hoó, ítarar gonzi bana, iín ebbe sóço ham óigiyoi. Iín ebbe no hoilé bicí betor ehón. Maincé no maner dua. Góror mazé rong lagaiyé, en hoilé yíano gura has. Ki hoó de, potaka thangaiyé, en hoilé gura has. Kiyá? Zaráttu zomin nái, tor nái, gór nái, íte yó 85 hát ola potaka loiyóre zominot áñçer diya. 85 hát lamba potaka thangai, ki hoó de, janda banai, yían loiyóre áñçer de. Janazar lac loiyé fán loi áñçer de. Tóile yíanor hotá hoó no foré, yían rakí. Rong hoçé lagaiyé de hoitó né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dewa sunnot dari, darir mazé Brazilor rong lagaiyé de, nauzubillahi min zalik. Darit Brazilor rong lagaiyé de. Ekka ekka imandar naki beci, bout boro imandar, thík lage. Toi ebar jahalot hondilla óigiyoi. Nizor darir mazé foijjonto Brazilor, Brazil né ki hoi no fari, ail tail hodún asé de, sada de hail lagai asé de. Argentina naki, aijja dinor hoi. Aijja dinor dekí de. Eçé dari dul lamba, darir mazé lagai ki óigiyoi de, ek kontot gonzi ar dhoilla, tai mone mone hoitó, matát ekkán no lagas beça tui. Darit lagai de lagas, tor iman yián dóre tui Allar nobir sunnotor mazé darir mazé lagai faijjós. Ki hoó de, matár sulot kiyá lagai no faillí tui? Beci búl goijjós, eçé lagaité ebbare tor agagura, matá óite agagura, eçé agagura jonnot leká zaran, leká dehá zaran hoi faittám tore. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin ól. Abar ziíne rong lagar, íin zodi onek gorí soó na, íba óilde maicáb, mufti sábor fua, muhaddis sábor fua, tobligi sáñtir fua dhoóñr gua. Buijjó né ze nomás honódin bad no de, íte mastori goillé yó first class, dhaktori goillé yó first class. Uzur ólor mahfil de dó, zeétte zeétte uzur ólor mahfil de de, obazi fathi beggún ekku more. Argentina Neymar potaka thaká de, Allahu Akbar, accórjo lage, taajjub lage. Onor akol, onor idea, brain hoçé giyói? Allar nobi hoói giyé 1500 bosór age óite loiyóre, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Hozrot Umar rodiyallahu, Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhu boyan gorér, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó duniyar musolman, hono manúic zodi, hono koum zodi, hono koumor mushabahat, ítarar moto ektiyar gorér de óile, tarar moto hoór silaye, tarar moto sul haitte, tarar moto sendal finde, tarar moto longi finde, tarar dizain loiyóre soille, tarar kalsarore muhabbot goijje, Allah taala kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde e manúic únore, ítarare fúañre hácor goribo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, ó dhaktor sáb, mastor sáb, injiniyar sáb, matáttu tufi loi felaiyó, moulana sáb, onno bafan futbol kéla saite laiggó, jubba fori felaiyóre, matát thikka loi felaiyóre, kurta kúli felaiyóre, tabbe jagin golai diyós, ki jagin? Anna baba, ehón to tabbe jagin honikka aní no fare, muta mikká duwa aní no fare. Bari beci de aní no fare, bout tabbe jagin ere fosor de asé. Toi mere muhtaram dustó buzurg, nizor fucákore faldai felaiyóre nobir nobuwotor torika, nobuwotor icára zun asé, ínore faldai felaiyóre, one futbol kélar moidanor mazé guzi boi tákiyóre, biccokabor kéla saito laiggó, futbol kéla saito laiggó. Ó musolman, tuáñr mout zodi e halotor mazé aái zagói, há, tuáñr kolor mazé to jahannam leká ói giyé, hon lager, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, añí edde onor hotá saiyum, gasor agar mazé ziba Argentina Neymar potaka lagaibolla buliyóre gasor agat uiththé. Ibar nize aiyóre mare ekbar ma hoibar suzuk no fa, babare ekbar baba hoibar suzuk no fa, ek tiras faní háibar suzuk no fa. Karentor songe songe, laganor songe songe e gasor agar maze duniyar zominottún entekal óiye né naki no? Ar hoto saiba, goto hali ekzon garir maze eksiden óiye de, e Kiristan ókkolor gonzi gaar maze foijje de. Kesi loiyóre zaiyóre, kesi diyóre gaattún Brazilor gonzire haçi haçiyóre bair gorédde, duniyar zominottú entekal ói giyé. Duniyar musolman ókkol, hadisor maze leká asé, manúic ze halotor maze more, manúic ibare e halotor maze uça zaibo buli hoór. Allar hañse dorhas, Allah, añára sójidar ze halotor maze zeno añár moot goró. Allah, nosihot gorí de halotor maze añár moot goijjó. Ai Allah, añára Kaba gór ziyarot gorí de halotor maze moraiyó. Ai Allah, nek amol gorí de halotor maze moraiyó. Argentina, Brazil, Neymar potaka laganor maze añárar moot no goijjó. Ai Allah, añárar hañse dorhas. Ai Allah, nomazor sójidar halotor maze entekal goraiyó. Nek amol gorá biccót, toblig gorá biccót maze moraiyó. Garir maze eksiden óiyore Brazilor gonzi, Neymar gonzi, Messir gonzi gaat diyóre añárar moot no goijjó. Kal kiyamotor kothin hácoror moidanor maze zodi añár gaar maze Brazilor gonzi dahá za, añár córilor maze zodi Messir gonzi dahá za, Neymar gonzi dahá za, Argentinar gonzi dahá za, hé Allah, onor nobi añár mikká to nozor no dibo lage Allah. Suhkan, suhkan liman gayyara ba'di. Allar nobi ze añárare se se dur dur hoibo. Añí nobi Muhammod duniyar zominot aiyonor fore añár zedún sunnot torika accíl, onore bigiçaiyore zara aiccé, aijja tuáñrar hono dóronor hári nai. Ze kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allar nobir sufaric eto boro. Ó duniyar musolman ókkol, Allar nobir sufaricor mustahik sára hono manúic e moidane hácoror maze far faiyum de no dekí. Añárar bútore endilla amol nai. Zibar nam diye de mufti sáheb, zibar nam diye de muhaddis sáheb, zibar nam diye de muhtamim sáheb, zibar nam diye de imam sáheb, zibar nam diye de khotib sáheb, zibar nam diye de daktor, zibar nam mastor, zibar nam injiniyar, zibar nam tobligi, zibar nam hafize Kuran. Ibar bútore en ekkán amol nai, bezal sára, ze amol diyore moidane hácoror maze cánti faiyum de en hono amol no dekír. Namaz foitté tiyai de eriyo, besa kina gorí de manúic ókkole, ibar besa kinar hísab beggún namazor maze gore né naki no gore? Ó mera muhtaram dosto buzurgo, añí done zoto nek amol ókkol gorí, somosto nek amolor maze bezal goler né naki no goler? Añí done wazor moidanor maze aiyóre waz gorí, emon gór asé, emon zagar maze añára bibinno zagar maze boyan gorí, zar góror maze sojja eto cúndor torika loiyóre mahfil kayem goijjé, zabiccor maze, foketor maze yabar thiañ golai diye né naki no de? Duniyar musolman, ki waiz ho, ki alem ho, harami jinisotún, bezalottún basibar hono torika nai. E hotálla añí donottún Muhammadur Rosulullar sufaricor dorkar asé né naki nai? Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, Allar nobir sunnotor muhalofoti zibon no háraiyó. Moidane hácoror maze Allar nobi zeno añáre dhak diyore hauze kausaror faní hábaire zeno, añáre zeno jonnotor mustahik boni fari fán, añí zeno kiyamotor moidanor maze tiraiccá no boni fán. E hauze kausaror fanír mustahik ói fán. Añí donottún, duniyar zominottún Allar nobir lehaz, Allar nobir sunnot torika onuzai zibon salai za foribo né naki no foribo? Ó musolman, onor matar sul hára Allar nobir sunnot onuzai ówa foribo. Argentina Neymar sul hára no, Kiristan ókkolor sul hára no, onor gonzi iba Yahudi Kiristan ókkolor torika no, nobir sunnot torika onuzai on foribo. Onor sandal finda, onor fucak finda, onor dari mussara, in beggúnor torika zin asé, in óilde Muhammadur Rosulullar torika ówa foribo. Ere bútore zodi Kiristan ókkolor torika goillói, Yuhudi ókkolor torika goillói, e halotor maze moot aiccé de óile, añí edonor hácor ói halotor maze no óibo na ya. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ei ze halot, iín añárar fuainzor matár uore saileyó, ganzir mikká saileyó, fucákor mikká saileyó, hár mikká saile, cúdu Yuhudir torika, Kiristan ókkolor torika, boddin ókkolor torika, iín beggún zodi añárattún andaijja ki iín dur goittó mone hoódde óile, ekmattro Allar Kuranor moksod onuzai, أخرجت للناس، أي لنفع الناس, maincór faidalla onoré bair gora giyé buli hoór, foida gora giyé buli hoór, onoré ana giyé buli hoór, tóile añára fottík zonottún emon boni zagói foribó, roswala am boni zagói foribó, roswala am. Amor mazé ros táke de óile fiañráye háit fare, manúice háit fare, kafere háit fare, musolmane háit fare, Yuhudiye háit fare, hár kisíma maincé háit fare náki no fare? Roswala am boni zaigói. Onottú zon maincé cíkit fare, onottú sai sai zon amol gorit fare, onottú sai sai zon ítar zindigir ekkán ki hoó de security toiyar gorit fare. Yá to baf boni giyói de Yuhudi Kiristan ókkolor ejenda. Bafor sul haça saiyóre fuaye dil gorédde thánda. Baf boni giyói de Yuhudi Kiristan ókkolor ejenda. Fuaye bafor ikká saiyóre Yuhudi Kiristan ókkolor suror torika iín ektiyar gorí félaiye. Óde abba zendilla gorér, añí endilla. Amma zendilla gorér, amma zendilla mobail saá, endilla dami sob somoi mobail saát táke, añíyo ammar hotár baire soltam no, amó añíyo saiyum. Saá na náki no saár? Tóile onottú ki faddiya? Háraf rasta di faida faddiya. Hárafor faida fadde, bála jinisor faida no far. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ki benamazi son, one somazor maze namazor mikká manúic no aiyér. Befordagi son, fordar bútore no aiyér. Beggún zodi one átaiso, hoito baf beforda, hoito maa beforda. Nai. Añárar ustad ólor bútore en ustad ókkol añára lot faiyí. Zibá ekkán ek tikka nizor fokotor thiañ hóros gorón sára, Allah íbare Allar Kaaba gór ziyarot goráiyore abar górot foóñsai diyé, alhamdulillah. Allah sailé fare náki no fare ze? Passport, iín óilde duniyabi rastalla lagedde. ID card duniyat solibólla lagedde. Duniyar ID card, duniyar passport, duniyar bimanor tiket, duniyar foicá, iín akératot honó hazot aibó ze? كل من عليها فان. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyar zominor modde za kessú aiyér de one soké dekír no dekír beggún Allar mohluk, Allah Khalek. Iín beggún hótom ói zaiboi, beggún dóngco ói zaiboi, kissú baki no táibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyai hótom óibar age to one hótom ói zaiba goi, one duniyar zominottún entekal óiba, duniyaittún mori zaiba. Sutorang kiyamot kayem óibar age age one zodi 3.5 hát matir bútore onor fuainzor wasitaye zodi 3.5 hát matir bútore zaga gorón de óileyo, e 3.5 hát mati beci dure noó, áttanile lot faibo, murda zibá hoboror bútore raké. Áttan dile lamiyóre tuli loit faribo, keéngorer dahá zaibo, torza kúlile, hooror mazé lok aiccé né, fuk aiccé né, dhak boijjé né, hala ói giyé né, sáda asé, keén asé, iín foijjonto dahá za, cúdu 3.5 hát mati. E 3.5 hát matir bútore foijjonto zomin loiyóre beci dure noó, samainno zagat foijjonto nizor rotor gam meçit felaiyóre hamaiyé de honó somfot foijjonto foóñsai no fare. One onor zindigir híne hayat beggún céc gorí, gór zuraiyón, tottar gór, bilding gór, zomin, honó jinisor homti no accíl. Bindu foriman ó ekkán sáda hoor sára honó manúic koboror bútore honó kessú lamai felaitté, kessú niyalai no fare, golai no fare. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, Allar arifin ókkole fuañitte uçí uçí dua goittó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب، کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے۔ Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar cúndorjo iín ekdin hótom ói zaibou, iín baki no táibou. Duniyar zominor modde abiyata táka halotor mazé ek dhoilla cúndor, biyata ói zonor fore arek dhoilla cúndor. Ek ekzonor cúndorjo ek ek thaim onuzai ek ek dhoilla zaher ó. E hono cúndorjor hono dam nai koborostanor bútore. E duniyar somfotor hono dam nai koborostanor bútore. E 3.5 hát matir bútore one samainno zarra foriman somfot foijjonto dhukaibar hono kiyóttu takot nai. Iín beggún hótom gorí onottún koboror bútore za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar somosto beggún fana ói zaibo, iínor hono dam nai. Allar hañsé iínor tucco forimanó hono dam nai. Duniyar passport, duniyar ID card, duniyar taka foicá, iínor hono dam nai. Allah saádde zibattún gór nai, tor nai, bari nai, cúdumatro kolbor bútore muhábbot asé, ecke Rosulor muhábbot asé. Allar nobir nam fúnile zoban diyóre durud córif sára honodin ibá bidai no de. Allar nobir nam zotobar fúne, sallallahu alaihi wasallam, Kaaba góror nam fúnile, Modina Córifor nam fúnile, Mokka Córifor nam fúnile, Allar nobir córon aiyé de óile bar bar sallallahu alaihi wasallam hoó. Urdun walar iyóre durud córifor maddóm diyóre e Allar nobir somman zaher gore. Mere muhtaram dustó buzurgó, onor hono ek dhakor izzotore dekíyore Allah saádde óile gór no táileyo, bari no táileyo, tor no táileyo, passport no táileyo, ID card no táileyo, takar bandil no tákileyo, Allar Mokka Córif, Modina Córif Allah ziyarot nosib gorit fare né ki no fare? Etolla dilor mazé rakíba, mon cóñço no goríba. لا تقنطوا من رحمة الله. Mayus no óiban. Dolil asé de etolla hoóidde, dolil sára no hoóir. Dolil óile onora motón sá buzó. Allah sailé, Allattú zaré muhábbot lage, Allah cúni cúni, basi basi, Allah emtahán ufolokke, Allah honó manúicoré ekkán dinor hazolla basái goijjé, hámaha Allattú ibáre diyóre honó ekkán forisalona goráibolla, honó ekkán hédmot Allattú loito mone hoói de tolla, Allar Kaaba górot lizai, Allar Mokka Córif, Modina Córif lizai, Allah taala manúic ibáre foriskar goráiye, subhánallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, لا تقنطوا من رحمة الله. Duniyar honó manúicor kolbor mazé zodi honó tomonna táke de óile, halali tomonna, ai Allah, ar hotodin foijjonto onor Kaaba górore, onor Mokka Córiforé, Modina Córiforé, one ar telibíconor mazé hotodin dahái dahái rakíba? Ai Allah, fuañitte uçí zeéñtte ekdin mazé mazé dhak diba. Ai Allah, نہ امریکہ نہ لندن سے ہو الفت، ہمیں مست مدینہ کر خدایا۔ Allaré fuañitte uçí mazé mazé sokor faní di hoóiba, ó tuáñgor maincór maiyafuain morotfuain ókkol, one mone goijjó one Arakanor musolman, onottún Mokka Córif zonor kapasiti takot nái. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze Allaye pitibir somosto manúic ókkol beggún, ze honó decóttun en honó dec nái, ze decór musolmanor maiyafua morotfua Mokka Córif ziyarot goittó no zadde en honó dec nái. Allaye zodi pitibir somosto manúic, somosto decóttun honó na honó somoi, honó zon, hoyek zon, hoyek jomaatore Allar Kaaba gór saibolla lizait fare de óile, Arakanor musolmanore lizaite Allattún honó kessúr zorurot nái. Allah sailé fare né ki no fare de? Etolla fuañitte uçí hoóiba, ó maiyafua, tuáñr mon sóñço añára zani, añí to Ruáingga musolmanor maiyafua. Añáttun góror modde kiyó nái, foicá nái, card ó nái, dec yíanor nationality ó nái, kissú ó nái, international card ó nái, ID card ó nái, passport ó nái, añí keéngorí Mokka Córifor zomin saiyum? En hoiyóre mon sóñço no goijjó. Allah hoiyé de, لا تقنطوا من رحمة الله. One Londonor óliyo, Amerikar óliyo, Japanor óliyo, Yuropor óliyo, ze hono country óileyo, one cúdu monot rakíba, maze maze nobir nam coron aile sallallahu alaihi wasallam hoiyóre zobanottún bair goríba. Mokka Córifor birodita hono awaz, Modina Córifor birodita hono awaz zobanottún bair no goríba. Maze maze foitte uçí hañdiba, no Amerika, no London se ho ulfat, no Amerika, no Japan se ho nisbat, hami maste Modina kar Khudaya. Hé Allah, duniyar hoto dec ókkol deikké de manúic ól failam. Amerikattú aiccé de manúicor cehera dekilam, Londonottú aiccé de manúicor cehera dekilam, Japanottú aiccé de manúicor cehera dekilam, Europe countryttú aiccé de manúic ólor cehera dekilam, hoto Kiristanor cehera dekilam. Ai Allah, ze nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore no dekíyore, andaikka nobir uore iman anilam. Ai Allah, ibare no dekíleyo, ibar koborstanor samnottú añçi zaile mone hoó, hé Allar nobire dekár moto lage, subhanallah. Hén hoi hoi zodi Allar hañse dua goró, Allah, añáttu arzu lage de, Allar nobir roudaye akdasor samne zaiyóre, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah" hoibolla. Añár huzure boyan goijjé de kissúkkon age. Mone hoó ze añí nobir rouzaye mubarakor samne tiyai dekí, subhanallah. Hé Allah, honor Kaba gór ekbar dekonor fore hoito boro boro beyadobi ókkol sader ói giyé, honor hañse maf sair Allah. Hé Allah, ekbar dekai faijjó de ibá, Allah, dusra bar dekaito onottu hono kissúr zorurot nai. Ai Allah, Kaba gór deki aiyonor fore manúic ólor córilor maze guná no táke hoiyé. Ai Allah, onottu zare fosóndo lage, one onor Kaba gór ziyarot nosib goríbo hoiyó Allah. Erfore zodi hono ozante, zante, zani no zani zodi guná gorí táki, maf goríyore, fottek bosór onor Kaba gór ziyarot cúdu añí no, hé Allah, 40 lokkó Rohingya musolman no, hé Allah, 20 kuthi Bangladecor musolman sóho sára pitibir manúic zarar bútore onor nobir muhabbot asé. Hé Allah, nomazor modde en hono nomaz nai, ze nomazor modde onor nobir zikir nai. Ziba nomaz foriba ekbar óileyo, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. En no hoó de en hono manúic nai Allah. Ai Allah, zara eklasor niyote hoibo, muhabbot rakí. Ai Allah, hoto madrasar muhtamim sáheb ól, mudarris ól, imam ól. Ai Allah, aziyar mahfilor maze házir. Ai Allah, ai Allah, házi ól zeéñtte hoj goríbolla za, goríbo óle bimanor dike takai takai hoó, ai Allah, سبت لنگر حج میں جائیں، ہم غریب رہ گئے۔ Hé Allah, gorib óle tuáñgoror dike takai takai hoó. Hé Allah, e sáda kafor ziyánore ehram hoó, e sáda kafor córilor maze hoóñtte beraiyóre bimanor maze théng diyum de en hoi hañdedde bohú lokkó lokkó kuthi musolman ól asé Allah. Ai Allah, onor hañse dorhásto. Ai Allah, Mokka Córifor, Modina Córifor muhabbotor hotá hoiyóre tar monore manai no farir. Hé Allah, ar huzure ze zoban diyóre Mokka Córifor tozkara goijjé, Modina Córifor tozkara goijjé, Allah. Hé Allah, acá hoóde yián boro jinis. One Rohingya ne yián no saiba, Bangali ne yián no saiba, American ne yián no saiba, Japanese ne yián no saiba, Hindustani ne yián no saiba. One saiba de bandar kolob hondilla, ibar kolobor bútore Muhammadur Rasulullahর muhabbot asé né nai yián saiba. Hé Allah, onor hañse dorhásto. Añára zara Mokka Córifor, Modina Córifor tomanna loiyóre boi táki, zibone ekbar óile onor Kaba góror hala gelafor maze muk bazaiyóre hañdibar toufik nosib gorí do. E hoilé Mokka Córifor muhábbot, Modina Córifor muhábbot. Notun notun meçi haçi de hodún gari no accíl. No dekón, siñara gari hoitó, unore háñti gari hoitó dóri eçé. Gari un no zade ítare buzái no faitto. No deké de ítare buzái no fare. Hoto gari ekkán aiccé de ziya notun, engori meçi loi, engori loi, engori loi doba ziya. Ítare din din bór buzáile no zade ite no buzé. Sai dekí bade tohón buzit fare de hondilla. Boga hondilla, asir nan, hase hondilla guaiya, hase hondilla bogar nan sada. No dekíle buzái no fare. Mesal di buzái no fare. Yá yó mere muhtaram dustó buzurgó, Mokka Córif, Modina Córif, en ekkán están, en ekkán zaga, ziyánor hotá onore eçé baçi golai dile one no buziban, eçé zaile buzit fariban de re, yián keén zomin? Yián en zomin, ze zominot théng dile Allah hedayotor mala golar maze forai de, subhanallah. Etolla añára beggúnor tomona táa foribó náki no foribó ze? E Mokka Córif, Modina Córif zaibolla zodi honikkattú arzu lage, tomonna lage, one mayus no óiyore, acá no hárai, Allar hañsé cúdu active tákiban, Allah, añárar modún somudún zai faille añí ke zani faittám. Allah, fottek bosór bosór házar házar házi ól hós goitto zai faille, Allah, íbare ze meçi di foida goijjó, añáre yó one meçi di foida goijjó. Allah, añí ki goijjí, añí ke zani faittám. Allar hañsé barbar dorhasto diban, barbar dorhasto diba. Allah saile bina fucái Allar Kaba Córif, Mokka Córif, Modina Córif Allah onore ziyarot nosib gorit fare, alhamdulillah. Eçé cúdu añára Mokka hoi, Mokka hoi, Modina hoi. Eçé zará zibon bór somoi háçar 20-30 bosór, óto Mokkattú aiyí diya, Modinattú aiyí diya. Ek céke hoó de, Allah, ajib, Mokka la, Modina la, Mokka Córif, Modina Córif. Hoto Mokka Córif hoiba, Modina Córif hoiba. Córif cóbdo lagaile jinis yíanor tazim buzá, izzot buzá. Cúdu Kuran no hoiyó, ki hoiba? Kuran Córif, Kurane Kerim. Sommanito cóbdo lagaiban sáte, ziín, ze jinissan izzot wala, yíanor nam dóribar fore fore ekkán ki lagaiba? Cóbdo lagaiba. Allah, cúdu Allah no, Allar nam fúnile Allah jalla jalaluhu amma nawaluhu. Cóbdo ín hoiba. Cúdu nobi no, nabiyuna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cúdu sahabar nam, Hozrot Umar no, Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu. Hozrot Abu Bakar no, Hozrot Usman no, Hozrot Usman ki hoó de Ali no. Inor céce ki asé? Rodiyallahu taala anhu. Cóbdo ín lagaiban. Tohón jinis yíanor izzote, tazime, Allah onore sahaba wala, sifot wala banai dibo, alhamdulillah. Nobi to bonanor capacity honikkattú nai. Ana khatimun nabi la nabiyya ba'di. Nobir fore ar nobi nai, céc nobi. Tóile nobi bonanor takot, juggota honikkattú nai, kintu nobir akhlak wala, amol wala, nobir amole amoldar, nobir akhlake akhlak wala, amoldar bonanor ki asé? Suzuk asé. Nobi bonanor takot nai, sahaba boni no faijjum, tabiin boni no faijjum, tobe tabiin boni no faijjum, aimmaye mujtahidinor doroja foijjonto bondó giyé. Tóile añára tarár moto amol loiyóre ki gorit faijjum? Izzot wala, sommanito boni faijjum. Allah añára fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare e Mokka Córif, Modina Córifor tazim loi duniyaittú zaibolla Allah taala toufik nosib formauk, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, somoi kúb muktasor, tarfore duiyán ekkán hotá hoói céc goríyum, aró duiyán ekkán hotá hoóibolla hoóiye, ziín muktazaye hál onuzai bicí zorurot añárar fuzziyain ókkolottu. Uzurottú ekkán onoráre jumlaye mutoriza hísabe kúb cúndor ekkán jumla aníyore onoráre lamba alosona goijjé, ziyán añára fúnibolla arzu goilleyó fúni no fari, zendilla ekkán wakiya añárar samne boyan goijjé, ziín beggúnottú zorurot o dorkar. Añí duiyán tinnán ziín boyan goríbolla sair, ín onorá fottí din fúno no, tarfore ekká ki hoó de bar bar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zendilla honó ekkán nosíhot goríbar somot de tinbar tinbar tokrar goittó. Yá endilla tokrar goríbar niyot añí aiccí de. Yar age añárar ahwal ekká añára sinta gorí sai, ekku gañçi sai. Haron añárar hálotore zodi añára amolor maiddom diyore zodi no faldaidde óile, Allah gair koumor hálotore Allah honódin ki no dibo, faldhai no dibo. Iín Allar wada. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah hoódde, Allaye ar uggwá koumor hálotore otókkun foijjonto Allah taala faldhai no dibo, bodolai no dibo, zetókkun foijjonto añára nizera nizor hálotore ki gorí no fari, bodolai no fari. Zibá nicá hár, íte zodi nicá há bad di no fare de óile, zibá yaba bebsá gorer, íba zodi yaba bebsá bad di no fare de óile, zibá zena gorer, íba zodi zena gora bad di no fare de óile, zibá cúdkór, íba cúd hána bad di no fare, zibá dhahañthi gorer, dhahañthi gora bad di no fare, zibá suri gorer, suri gora bad di no fare, zibá manúcor loi ducmoni gorer, ducmoni gora bad di no fare, zibá manúcor gibot gorer, gibot gora bad di no fare. Tóile añára nizor hálot zodi nize faldhai no fari de óile, ze zominot zaibolla dusára bar sóijja donor malik bonibólla entezarot táikko, eçe ziún zalem ókkol musollot gorí diye Allah taala, e zalemor hálotore Allah taala ki gorí no dibo, faldhai no dibo. Etolla zalemor hálot foriborton ówa loi, zalemor hálot faldhonor torika loi, zalemor hálotore Allaye naddiya gorai donor rasta loi, añárar hálot foriborton loi ki asé? Somporko asé. Eçé foriskar ódde óile Allah eçé ki dibo? Foriskar gorí dibo. Kintu añára añárar hálotore foriskar goijjum de duror hotá, din din en tonozzulor mikká kodom dir, din din en tonozzulor mikká añára ekdam gorir, ogorcon gorir, ze tonozzuliye añárare jahannamor gañrat félaibo de, gañrattú ar uçíbolla cúzuk no faiyum, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, din din hálot ziín añára dekír, iín zodi añára faldhai no fari de óile, añárar bobicót mustokbil andár. Yián no dekón na, baár kúlo moitte moitte, ehón ore bútore marer. Añára Facebookot dekkí de, mobailot dekkí de, uggwá maiyafuare hárafi hás gorónor fore, zena gorónor fore, maiyafua, súço maiyafua, erfore kundi kandi goríyore, kurbainna gusto kuço fán gorí kuçiyore firisor bútore dhúkai di félaiye. Mobailot dekí de, ehón kintu cíki cíki súço masum bacca, 7 bosór, 5 bosór bacca, íbare kundi kandi gorí fúñçor bútore golai de. Í honódin no dekí de, honódin no fúni de, ahwal solodde. Ei ze Moulana Husen Kazi sáheb boyan goré mazé mazé, onora dekté laiggó. Súço uggwá masum bacca, íba engori kulot loiyóre íbar báifut mone hoó. Kulot loiyé de, aññí súço bacca íbare dekí mone gorí de Allah, ai Allah, e súço bacca íba hoito añár bacca óit faitto. Íbar ma baf keéngorí bordac goijjé, íbar attiyo sózon keéngorí bordac goijjé, Allah, ekmatro one sobor goríbolla hoiyé de, soboror binimoy aziya etodin foijjonto tará ziyañta tákit faijjé. Te endilla jahalot añárar bútore din bodin barer. Fuziyain maçá luwa, mara, mora, beggún ek saitta. Aziya Facebookot dekílam de, Baluhálit súço uggwá masum bacca injoyer garir dakka háire matár mogos ódde bair ói giyé. Ma keéngorí bordac goijjé? Íbar baf keéngorí bordac goijjé? Íbar attiyo sózon keéngorí bordac goijjé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, din din ziín añárar tonozzuli dehá zar, moronor hár bicí dehá zar, kotolor hár bicí dehá zar, eksidentor aforad bicí dehá zar, iín beggúnor dike takaile añárar bútore emon jahalot tari ói zargói, ya ki deikkón, yá to duruli zai maijjé de, buijjó né ze? Dekíban de sámne maar muúntu, bafor muúntu zor gorá di félai dendilla dekíba, nauzubillah. Allah hefazot formok, amin hoó. Maye sai tákibo, kessú hoói no faribó. Bafe sai tákibo, kessú hoói no faribó. Cúddo zamaiye bouwore zor gorái no de, zamaiye bouwore zor gorái di de. Ebbe góror bútore aigiyé de, iín duror mosala no, góror bútoror hotá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, din din añárar akabirin hozorot ókkol añárattún súçi zargói, añárar rasta háraf boni zargói. Aijja eto boro uggwá aleme din, Cekul Hadis, Hozrotul Allama Mufti Abdus Shakur sáheb rahmatullahi alaih, Eto boro uggwá alem duniyar zominottún, soro zominottún hárai félaiye, ó mere muhtaram dustó buzurgó. Ek ekzon boro boro alem din duniyar zominottún entekal formar. In cúdu alem duniyar zominottún entekal formar de no. Allar nobir sóhi hádis onuzai, Allaye kiyamotor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kiyamotor nicánat ókkol, alamat ókkol boyan goijjé dé. Ér bútore ekkán alamot, Allah taala duniyar zominottún bóle elóm ziyán asé yíanoré tuli loi zaibói. Keéngori tuli loi zaibói? Hóde aleme din ókkol, boro boro aleme din ókkol duniyar zominottú aste aste entekal ói zaibói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aleme din duniyar zominottún entekal óiyore Allar dorbarot zargói de no, mautul alimi mautul alami. Uggwá hókkani alem duniyar zominottú entekal ónor maána ki hoit faro né? Ekkán dec bóle ekkán duniyai fana ói giyé de soman. Ekkán duniyai soman óile zendilla nuksan, ettún aró beci nuksan óile uggwá hókkani alem duniyar zominottú entekal formon. Allahu Akbar. Tóile buzá zadde hókkani alem ól e duniyair nizam thík rakíbolla Allah taala hókkani alem ólor elómor nizamor maiddóm di Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bata diya torika onuzai Rosul nai, al ulama warasatul anbiya, nobir waris óilde ulamaye keram ókkol. E ulamaye keram ókkolor nizam onuzai Allah decór etodin foijjonto thíke raikké. E hókkani alem zodi aste aste entekal ódde óile, mone goríba de añárar rosi kuththai aizargói, fán gola borabor aizargói. Allah taala e Cékul Hadis Nilal Jamia Al Islamia Darus Sunnah, ekkán bohú furana madrasa, British amol óite loiyóre madrasa, Pakistan amol óite loiyóre, terar amolor furana madrasa, ere bútore ar madrasa no accíl, e lainor Teknafor bútore. Eto boro madrasar dirgódinor Cékul Hadis ekzon ekzon hótom óite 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 zaite zaite ehón aziya zibá asóror nomazor fore jonaza fori añára beggún aiccí. Hozrotul Allama Mufti Cékul Hadis Mufti Abdus Shakur sáheb rahmatullahi alaihi aziya duniyar zominottú entekal ói Allar sáte mulakat óiye. Allah pak Robbul Alamin huzuror somosto sogira guná, kobira guná maf gorí di, Allah huzuror koborore jonnotor ala mokam banai douk, amin hoón. Zedún talebe elóm ókkol ki hoó de elóm hásil goijjé, Allah taala tarár foyuzator borkote Allah pak Robbul Alamin fottíek alem ólore tarár uttorsúri hísabe, héndilla ki hoó de tarár sáttro talebe elóm hísabe tarár hédmot zun gorí deháiye duniyar zominor mazé, e hédmot diyóre anewala ummot ókkolor hédmot gorí Allah taala banai douk, amin hoón. E duniyar zominottú eto boro boro alem ól zargói, dekén de onorár motón sáb huzur hoto cúndor nosíhat fec goijjé. Dekíban deki hotát gorí fojoror nomazor fore maikot awaz aiccé de motón sáb huzur ar nai. Tohón buzít faribán, alem hódiba hoto boro dami duniyar zominor lai. Alemor elóm eto zorurot duniyar zominor mazé solafira goríbolla. Uggwá maincóttu zodi íbar doinondin amolor zodi íbattú talika no táke de óile, hodó manúic íba duniyar zominor mazé legamhín manúic, legam sára. Onottú zeikká mone hoó ikká añçit faribá. Ji, huzur. Añára zibá nam dóijji ziya, morhum Hozrotul Allama Mufti Abdus Shakur sáheb rahmatullahi alaihi. Huzuror bari bóle Garatobilor modde. Ene no de? Añára sinnón né ya? Allahu Akbar. Eke eke e 2 bosóror modde tinzon boro boro alem duniyar zominottú entekal. Hanif Rageb sáb rahmatullahi alaihi só. Tarfore zaiyóre beggúnor speaker, sára duniyar world-or maincé waz fúnito, Mufti Hussain Ahmad sáheb Kasimi sáheb rahmatullahi alaihi. Tañí só eke eke tinzon ei ze Nila Madrasar nokkóttoro duniyar zominottú hótom ói giyé. Allah tará tinzon só zedún ei zominor modde boro boro Cékul Hadis sáheb só zedún zará zará mara giyé, ín beggúnor koborore Allah taala nurannito gorí douk, amin hoón. Tóile yián buzáibolla sai mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar nezam baki tákibolla, thík tákibolla elómor zorurot asé, elómdaror zorurot asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alamin Surar Rahmanor modde ayat donoré e elómor forisoi diyé. Insán banaiye, khalaqal insán cóbdo bebohár goijjé. Kintu yar age Allah pak Robbul Alamine elóm der, elómor zorurot asé de yián buzái diye, Kurane Kerimor zorurot asé de yián buzái diye. Ar-Rahman allamal Qur'an. Allah taala e sura Rahmanor modde pitibir somosto manúic zara akolmon buddiman, zarattún jonnot edde jahannamor hóbor zana asé, jonnotor tamanna asé, jahannamottú firi aiyanor aca asé, in beggúnottú zana rakón dorkar, beggúnottún buza rakón dorkar. Ó duniyar musolman ól, Allah saile en hoit faitto, Ar-Rahman khalaqal insán cóbdo age anit faitto, mere muhtaram dustó buzurgó. Allaye manúic age banaiye, manúic bananor fore Allah taala manúicor sinar bútore elóm cikká diye, subhanallah. Ze gare Hera, onorar muhtaram sáb huzur sai age. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Mokka Corifor mikká nozor aile, Modina Corifor mikká nozor aile mon goli zagói, norom ói zagói. Ze zagar modde "Iqra bismi rabbikallazi khalaq" hoiyóre fañs ayat Kurane Kerimor sorboprotom nazil óiye. Onek uso lamba, 40 minit foijjonto, 50 minit foijjonto, gom mari añçile onottún kompokke 50 minit lagibo, eto uñsa zaga. Eçe uore gari no sole, onottún añçi añçi uore uça fore de ekkán uore zaga. Zarattú cokti nai, zarattún heart biyaram, zarar feçor bútore biyaram asé, sinar maze biyaram asé, théngot biyaram asé, uçón nan sombob no. En ekkán usol zaga, zere Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mokkar kafer ókkolor zulumottún basibar niyote ze fattoror kúndar bútore, pahaçor uore Allar nobi cómoi haçaiye, asroy loiye, zeçe Kurane Kerimor sura Alar fañs ayat nazil óiye. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze zagar modde Allar nobir sina Allah taala sinar bútore Hazrot Jibrail alaihissalatu wassalamor maddom diyóre Kuranor talim diye, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobire age banaiye, erfore sinar maze Kurane Kerimor talim diye. Hazrot Adom alaihissalatu wassalamore age banaiye, erfore Allah taala Hazrot Adom alaihissalatu wassalamor sinat elóm dhali diye. Taile hilkiyotor etebare manúicor foidaici age, ar elóm ziyán asé yíanor Allah taalar jaliyot óile fore. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, manúic banaiye de age, elóm cíkaiye de fore. Kintu Allah taala sura Rahmanor modde formar, "Ar-Rahman allamal Qur'an, khalaqal insan." Rahmane, Allah pak Robbul Alamine añí donore banaiye, banaiye de yián thík asé, bananor etebare añára age. Kintu Allah Kurane Kerimor e ayator modde, e surar modde hoódde, Allah taala añí donore Kurane Kerimor elóm hásil, elóm cikká diye, subhanallah. Allamal Qur'an, Allah taala añí donore Kurane Kerimor talim diye, subhanallah. Erfore hoódde khalaqal insan, insan foida goijje. Mufassirine keram ókkole e ayator tofsir goitto zaiyóre, e ayator mokased ókkol boyan goitto zaiyóre formar, Allaye insan foida goijje age, kintu e Kurane Kerimor ayator maze hoódde insanore foida goijje de yíanore fore ainne, Kurane Kerimor talimor hotare age ainne, subhanallah. Ó duniyar musolman, iddurottún ayat donore buzibálla hoódde, insan zati hoóde yíanolla elómor eto zorurot, zendilla, endilla fukuror bútore, doriyar bútore mas táke, e faní sára mas zendilla táki no fare, fanílla, masolla faní zendilla zorurot, insan hoibólla matá zendilla zorurot, tattún aró insan hoóde yíanolla elóm hoóde yían bóle aró beci zorurot, subhanallah. Endilla elóm kiyamotor moidan kaim óibar age age Allah taala duniyar zominottú bóle uthái loi aibó. Keéngori loi aibó hoiyé? Endilla hókkani boro boro alem ókkol duniyar zominottú ektetam ói zaibó, entekal ói zaibó. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, onor feçor bútore háfize Kuran táke de óile, alem táke de óile, onor feçottún zodi háfize Kuran baire, alem baire, madrasat fonná forar, imamoti gorer, muazzini gorer, efzahanat fonná forar, madrasat fonná forar, furkaniyat fonná forar, endilla nurani hánat fonná forar, ó ma, onor feçor bútore ze Allah taala alem foida goijjé, e alemoré kodor goró, e alemoré izzot goró. Zarar feçor bútore alem aiccé de dehá no zar, ó ma, onor feç ibáre hárami jinisottún foriskar rakó. Allah taala onor feçor bútottún Allah taala elomdar bair gorit fare, subhanallah. Hono maiyafua, musolmanor maiyafua morotfua zodi nizor feçoré zodi hárami jinisottún basai raké de óile, ó duniyar musolman, Gujarator ek musolmanor maiyafua bar bar Allar dorbaror mazé kañde, "Ai Allah, talebe elom madrasar cúti der de óile sada kurta dekíle añár mone no mane. Ai Allah, mahfil kayem goijjé de eçé sura Fatiha telawot gore, sura Rahman, sura Yasin telawot gore, añár mone no mane Allah. Ai Allah, añár cámiyo alem, ai Allah, añár bafo alem, kintu añár feçottún fuain zuunor iín alem dehá no zar. Ai Allah, eke eke fañssúa foijjonto fua zonom di, uggúa fua yó alem óiye de dehá no zar. Ai Allah, ó Allah, onor hañsé bar bar dorhasto gorir. Ai Allah, añár feçor bútottún uggúa alem bair goró na." Bar bar hañde mere muhtarom dustó buzurgó, ek góror face Allar woli namazi, namaz, fañs wokto namaz honodin bad no dito, imam sáb imamoti goitto. Ibá bóle fottek din fozoror namazor azan dibolla zeéñtte górottún uçíto, ítarar górottún bar bar hékkai hékkai hañdedde awaz aito. Ibá maiyafuaindor awaz ne náki morotfuaindor awaz, yián buzá no zaito. Táile gúmottún uçónor fore zeéñtte hañdanir awaz fúna za, fottek din fúne ki jinor awaz náki oinno kiyór awaz, morotfuar awaz ne náki maiyafuar awaz, forok gorí no fare. Mane muhtarom dustó buzurgó, arek din na sokale fusár gorer, "Ó Allar banda Moulana sáb, onor góror mazé ki musibot soler, ki ocánti soler náki, one hañdedde dehá zar, hone hañdedde, kaáre hoó?" Ehón alemor sókor faní bair gorí hoódde, "Ó imam sáb, añár góror mazé hono musibot soledde no, bifod soledde no. Añár bibi fottek din fuañitte tahajjud namazor mazé uçíyore bar bar hañde, sókor faní fela. Ó Allah, Allar dorbaror mazé dorhasto gorí, Allah, añár cámiyo alem, añár bafo alem, añár hándan beggún alem, añár feçottún eke eke fañssúa foijjonto baiccá zonom óiye, hono fuar gaar mazé kurta tuli no fare. E Allah, talebe elom ókkol rastattún haçi zadde dekíle mone mone no fare. Kurane Kerim telawot goredde óile mone no mane. Madrasa cúti dedde óile talebe elom ól zeéñtte fakir moto gorí ore baire baire, fiñerar moto gorí gañtottún baire, tohón añár mone no mane. Talebe elom rastattún haçi zadde óile añár mone dorfor dorfor gore." En hoi Allar hañsé dorhasto gore. Moulana sáb fusár goredde, "Ho bosór ór?" Hoódde, "7 bosór foijjonto ebabe hañdat asé, hañdani bondo gorí no fare." Alem ekkán amol cíkka der, ó alemor bibi, onor cámi, onor bibire hoiba, "Moulana sáb, aijja óite loiyóre ekkán toilare, uggúa toilare hárami jinisottún foriskar raikto hoiba. Ibar nam óilde feç, ze ebbiyotte feç diye, e feçore hárami jinisottún basai rakíto hoiba." Allah taala hálali jinisor wasetai, hárami jinis no hónor wasetai Allah taala e maiyafua ibar feçor bútore alemor baha banait fare, subhanallah. E amol di cúdu 1 mac far óiye de bóle, 1 mac, 1 mac, 1 mac. 1 macor matár mazé Allah pak Robbul Alamin maiyafuar hais nifas bondo goijjé, subhanallah. Erfore 9 macor matár mazé Allah pak Robbul Alamin duniyar zominor mazé uggúa morotfua di, e morotfua 7 macor bútore ki hoóde boro ónor fore ze tebzahanat diye, abos óiye de bóle 7 mace, subhanallah. Táile mane muhtaram dustó buzurgó, لا تقنطوا من رحمة الله. Fañssúa fua zonor foreyó acá no haraiyó. Nobi ólor wakiya, nobi ólor kissar bútore añára dónottún zana asé, 70 bosór boyosor fore, ek ek bornona onuzai 80 bosór boyosor fore Allah taala duniyar zominor modde bacca diye né náki no de? Allah saile dit fare hotólla. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, elomdar ókkolor kodor goriba, matar taj banai rakiba. Iba imam sáheb ók, iba kotib sáheb ók, iba muhtamim sáheb ók, iba mudarris ók, iba ki hoó de moktobor alem ók, hefzhánar alem ók, ziba modrasar mazé 12 bosór cómoi háçe, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e alemor ek bosóror amol zodi ek falla de, añí zodi fottek bosór bosór silla háçat táki, bosóre silla diyé manúcor amol zodi arek falla de, añí yakin raki, biccác raki hoit faijjum, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde alemor 12 bosór no, ek bosóror amolor honodin soman ói no faribo. Cúdu ek bosór no, ibar ek dinor amolor foijjonto soman ónnan sombob no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hádisor modde asé, uggwá alem ibare ki hoó de fotbrosto goríbolla, háraf rasta deháibolla, 1000 zodi cóitane disturb goilleyó, uggwá alemore háraf rastat loi zaite zedún kothin. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, 1000 abedore ekzone cóitanor modde felaito saádde óile felonnan beci asan. Cúdu ekzone zodi 1000 abedore zodi jahannamor rasta deháito saádde óile ekzonor duara sombob. Ar 1000 zone zodi uggwá alemore zodi jahannamor rasta deháito saádde óile osombob. Allaye alemor morjada eto dami raikké. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze alem 12 bosór modrasar mazé cómoi háçaiye, onor feçor bútore tákok ba no tákok, one muhabbotor nozore saiba, bálobacár nozore saiba. Allah kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde onor feçor bútore alem no tákileyó, onor feçottún alem bair no óileyó, e alemor muhabbot yiánore wasita banai jonnotor tiket háçait fare, subhanallah. Etolla alemor kodor, alemor morjada mortoba deháiban, Allaye e elomor wasitai Allah onor fuainore nekkar dindar banaibo, incaallah. Iyót ekkán samanno sóda deikké, ekkán betailla deikké, mosjidor mazé sáda deikké, er fore ói de loiyóre mosjidor imam sáb bidai dibolla fisóne fori. Ekká gorí samanno dag dahá giyé, motun sáb uddúre kensel dibar mocwara sole. Ekká gorí samanno dag dahá giyé, ki hoó de moktobor imam sábore, moktobor uzurore bidai diyóre añár góror fua uggwá keéne dhúkai dit faijjum, yíanor fikir sole. Otoco zará fikir gorér, ítara niyomito musolli no, cukkubaijja musolli. Íba niyomito fañs wokto nomazor musolli no, zibá fikir gorér íba. Íba madrasar mazé honódin ek bosta soilor bosta golai diyé de noó, uggwá kesi diyé de noó, ekkán terfal diyé de noó. Íba mocwara gorér de muhtamim bidai dibolla, imam bidai dibolla, hotib bidai dibolla. E hoilé añárattú no zolir rasta. Allah añára fottí gore alem ulamare muhabbot goríya banai, duniyar zominottún e elomore jonnotot zonor wasita banai dibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Tere mere muhtaram dustó buzurgó, zedún musibot ókkol añára dekír, mari félar, haçi félar, dóri félar, zor gorai di félar, kundi kandi gorí félar, iín beggúnor mul zodi one átai soón, one zodi tuwai bair gorón, risarc gorón, mastor ókkole aidhiya lagai, imam ókkole aidhiya lagai, alem ulamar ettefak ettehadiyotor uore, sorkari besorkari beggúne mocuwarar sáte zodi one ekkán haron bair goittó soón, yián óilde añárar bútore jahalot tari ónor harone aziya añárar fuain ókkole kúnakúni kotala kotolir dike hát der, yiánore boro guná buli mone no gorer. Jahalot hontú aiccé? Jahalot cúdu mattro no cíkaile aiyé de no. Jahalot tari óde ek góror mazé zodi ekzon elomdar táke de óile, íbar elom zodi, íbar elomottú zodi íbar góror manúic zodi faida no fadde óile, tohón gór yíanor mazé jahalot tari ó. Ítar góror mazé toboligi asé ekzon. Kintu ki íba góror mazé, góror talim ki no raké? Salu no raké. Mosjidot zaile mosjidor talim thík táke, kintu talim hoçé salu no raké? Góror talim. Alem asé thík, kintu alem nomás foittó aibár cómot fuaré dhak no de. Toboligi wala asé thíke, íbar fuaindáre toboligor ki no de, dawot no de. Muháddis sáb asé thíke, mufti sáb asé thíke, kintu íbar góror mazé benomazi boi táikke de íbare nomazi banaibólla no saá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, jahalot tari ónor ekkán rasta. Cúdu elóm no tákile jahalot tari óde no. Ei gór yíanor mazé, somaz yíanor mazé hókkani alem táke dóile, mufti sáb táke dóile, muháddis sáb táke dóile, femili yíanor mazé toboligi wala táke dóile, háfeze Kuran táke dóile, alem táke dóile, zanoiya táke dóile, zanoiyaye zanai no de dóile, gór yíanor mazé jahalot tari ó. Tar mani gór yíanor mazé emon emon hádesa ókkol wakiya, emon góthona songóthito, ze góthona manúic ókkole dekíyore accóijjo bód goré. Añára hoóde endilla háyatot honódin no dekí, omá endilla kenne Allah soké dekára. Ibáre hoóde jahalot tari ói giyé de, dhoilla bodhoilla dhoóñr dhoóñr musibot ókkol muúntu aigiyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah insán zatire foida goijjé de, inor makasod ólor bútore ekkán moksod, كنتم خير أمة أخرجت للناس. Arek ayator mazé, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Jin edde insánore foida goijjé de Allar ebadot goríbolla hoór. Ayator modde Allah hoór, كنتم خير أمة أخرجت للناس. Tuáñra óilde behétor ummot, háire ummot, hoóñtte boniba hoit faro né? Zeéñtte tuáñrattún manúice faida foóñse, manúice faida fa, tuáñrare bair gora giyé de, manúic ólor faida foóñsaibálla. أخرجت للناس, mufassirine keram ókkole tofsir gorédde, أي لنفع الناس. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one zodi toboligi boinno dóile, e toboligir duara areggúa manúicor faida foóñsa foribó. One zodi alem boinno dóile, onor elomor wasetai areggúa manúicottún elomor faida foóñsa foribó. One zodi mufti sáheb boinno dóile, onor fotowa onuzai areggúa manúicottún amol darar endilla sifot wala bona foribó. One zodi muháddis sáheb boinno dóile, onor hádisor doros loiyóre areggúa manúicottún faida fa foribó. One zodi mastor óiye dóile, onor mastorir wasetai areggúa manúicottún faida foóñsa foribó. One zodi dhaktor óiye dóile, onor dhaktorir wasetai areggúa manúicottún faida fa foribó. Tohón aññí edde onore banaiyé de háire ummot bonibálla ze corto asé, e corto aññí edde onor bútore fa zaibo. Subhánallah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, maramari, dóradóri, kúnakúni, haçahaçi, ín kiyólla baredde hoit faro né? Zanoiyaye zaner, thíke, e zaner diyan ekhlasor niyote zanai no dedde etolla aññí edde onor góror bútore toluwar dóriya, ostro dóriya, kafir ókkolor sáñte mukabela goríbolla no. Aññí edde onor góror bútore toluwar dóriya toiyar óiye, ostro dóriya toiyar óiye, guli dóriya toiyar óiye, cúddor báiyore maribólla, cúço baiccáre kotol goríbolla, nauzubillah. Ehe, jahelot tari, jahalot tari. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu awaz dile no, engorí kiyá manúic jahil boni giyói, engorí kiyólla manúic kotola kotoli gorí bari giyói, kotola kotola gorí bari giyói, kúnakúni bari giyói. En hoiyóre cúdu awaz dile kotola kotoli gora bondo óito no. En hoiyóre neçot awaz dile, maçot awaz dile kúnakúni ín bondo óibo de no. E kúnakúni bondo óibolla aziya tóile aññí edde one Allar Kuranor moksod onuzai أخرجت للناس, manúicor faida foóñsaibolla bair gora giyé buli hoór. Ó musolman, añár duara somazor mazé howa manúic faida mon boinne, Allah to añáttun fusár goríbo. بلغوا عني ولو آية. Allar nobi hádisor modde formar, añár bútore zeddúr zana táke, aññí zeddúr zainní, e elóm yián tuáñra arekzonor hañsé foóñsai do. Añáttu zeddúr cíkit faijjó, eddúr arekzonoré foóñsai do. Tuñí zeddúr zainnó, yián arekzonoré foóñsai dibolla. Balligu, amoror siga cóbdo bebohár gorí aññí edde onoré taalim diyé, cúdu estehbabilla no, yián to amor ujubolla dalalot goré. One córiyotor masala zanon de yián onottún arekzonoré foóñsai donnán wajib. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, bohút tobligi sáñti ól, ek silla diyé, tin silla diyé, bosóri silla diyé, sal lagaiyé. 3 din nái battún honó dóronor bát nái, sal bát nái, silla honó bát nái, bosóre bosóre silla haçe. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, e zibá silla haçe, bohu góror maiyafua, ze góror mazé silla haçe, baf tobligor amir sáb, e góror maiyafua beforda soledde asé né náki nái? Ze góror moloi sáb imam sáb, ze góror moloi sáb hótib sáb, hátabot gorér, imamoti gorér, wazor moidanot waz gorér, one gañçi sailé, one hosorai sailé, íbar góror bútore hosora beggún dahá za né náki no za? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e hotágan buzaibólla sai, añí hótib boni giyói mani añí tamam duniyai beggúnor sámne dami boni giyói no. Allar sámne dami bonibólla tuáñttún cesta gora foribó. Hoóñtte dami boniba de hoit faro né? Ó musolman, tuáñr e awaz zodi ekhlasor niyote tui manúic ólore faida foóñsaibar niyote boyan goródde óile, ó tobligi sáñti, tui tobligor sillawala boni giyói, boro amir sáb boni giyói, kintu tuáñr duara zodi manúic óle zodi faida no fadde óile, tuáñr góror bútore cúdor lenden, tuáñr góror bútore gúcor lenden, tuáñr góror bútore befordagir mosala, tuáñr góror bútore kúnakúnir mosala, iín zodi táki giyé de óile, táile buzá zadde tuáñr duara tuáñr góror manúice foijjonto faida no fa. Táile Allar ze moksód, añí edde onore ze dami bonibólla, dami banaibólla bair gora giyé, manúicore faida foóñsaibólla, e faida añí edde onor duara no foóñsedde etolla kúnakúni maramari dóradóri bari za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kúnakúni cúdu awaz dile bondó óibo de no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zibár bútore córiyotor samannoto foriman elóm asé, one manúic ólore dai boni zogói, dawot doiya boni zogói. Cúdu fúnoiya no boinno, manúic ólore dawot doiya boni zogói. Cúdu mosjidor mazé fúniyóre górot zaiyóre gúm zai tákila no. Górot zaiyóre hoiba, "Ó bibi, añí mosjidor mazé waz fúnibolla geilam, moktofor modde waz fúnilam, añí e amollan cíkilam, tui maikor awaz diyóre ki amollan cíki faijjós ekka, añáre ekka házira de. Añí mosjidor mazé sokal bela fazail amalor talim diye, muntahab hadisor talim diye, fazail sodakar talim diye. Ó duniyar musolman, añí to e amollan cíkit faijjí. Tuáñra góror mazé boi tákiyóre kitafor talimor maiddome hon amollan cíki faijjó ekka añáre bornona do." En hoiyóre tobligiwala tobligor zimmadari adai goredde óile, ulamaye keram ókkol ulamaye keram ókkolor zimmadari adai goredde óile, hótib ól hótabotor zimmadari adai goredde óile, imam ól zodi imamotir zimmadari adai goredde óile, añí edde onor somazor jehalot zun asé ín dur ói zaibo, alhamdulillah. Yá cíker zaner thík asé, kintu añí ziyán zani yían añár góror dahár maincé no zane. Saragor tole añdár. Mufti sábor góror dahá sur dahát beci. Madarasar góror dahá manúic uggúa nomaz no foré. Mosjidor góror mazé zibár mazé mehrabor awaz za, e góror manúic nomaz no foré, awaz saiyó, onorar e mosjidor hotá hoir buli saiyó, taribe saiyó. Azi nobine maikor awaz dedde fúner ítarar góror bacca foijjonto gúm zai no farer. E besara hombolor tolottú uçí ai no farer. Mosjidor mehrabot bazaiya bibinno zagar hotá hoidde, eriyar hotá hoidde noó. Eçe de eriyar gom gom boli hor, macallah. Eçe de añí uttor don kiyal gorí no farir, mosolla bicói de ikká gorí eriya. Abar huzur ikká gorí bicói diye de. Maikor mok firai dite hoibo, ganar awaz óile hono dóronor obizog nai. Eçe saiyóne fulicor dorhasto, maikor raite bor ki hoó de, en maziyol, maziyol beggín mitingot boile eçe bout mosola ókkol uçí aiyé hoó de. Maikor awaz di, engori waz nosihot inor kiyór zorurot óiye de, maincór gúm zaito no di. Kintu gan ga di anor obizog eçe uçí no óiye. Eilla asól hotá, bastob hotá. Eilla dukkór bicóy. Kurane Kerimor modde ayat de onor bútore taza iman asé né náki nai, ze iman diyóre jonnotot zai faijjum endilla iman asé né náki nai, fañssán foijjonto mitaror hotá boyan goijjé. Ere bútore ekkán hoiyé de, "وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا." Zettí íbar sámne Allar nicánat ókkol boyan gorá zaibo, ayat ókkol boyan gorá zaibo, zikir gorá zaibo, íbar iman taza óibo, mozbut óibo, fúinte gom lagibo, dekíte gom lagibo. Madrasa bañder, yián ekkán Allar nicána noó, akérator nicána noó? Ei madrasaye manúic ókkolore akérat muki goríbo de hotá eçe buzá no zar? Ebzahana bana goredde, mosóit bana goredde, moktob bana goredde, ere bútore akérator dawot nai? Yián íba dekí baade yó, fúni baade yó, ar dhákottu zaiyóre lagai diyé goi. Sar, maincé sar, dhákottu sar. Ki hoó de? Ó sar, maincé sare dháhattú sar. Buijjó né? Éçe bútore simentor gór banar. Éçe bútore thonor sáni diyóre gór sar. Ó sar, sare dháhattú maincé sar. Ín zaiyóre hoógoi de. Ó fúinte gom nolager, dua deikte gom nolager, mosóit deikte gom nolager, madarasa deikte gom nolager, moktob deikte gom nolager. Emon itihas añára fúinni ze mosóit baindé de yíanolla mosjid komiti 7 bosór, 7 bosór ziyól háitte. Hondilla taza iman deikké no lagai di dibar. Hondilla taza iman lagai di dibar. Mosóit baindé de horí gasór birali di, thonor sáni di, etolla sorkarore lagai di, sorkare 7 bosór, 7 bosór ziyól di. Hom. Estinjahána baindé de yíanolla ziyól diyé de. Lagai diyé de. Estinjahána baindé de. Ekka ekka taza na naki beci taza ibar iman? Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Dini madrasa, dini mosjid, moktob, efzohána, Furkaniya, Nurani madrasa, maikor awaz, mosjidor maikor awaz, wazor maikor awaz. Ín beggún onottún fúinte zodi gom lage de óile mosóit deikte gom lager, faille onor góror rum uggúa golai de félaiba madrasat. En noó de madrasattún aññí golaiyum, moktobottún ek hát golai félaiyum, en noó, meherabor mudottún ek muçum golai félaiyum, en noó. Faridde óile añár górore tong goríyore, añár górore dui hát goríyore, ek hát aññí mosóidolla niyalai dim. Ó duniyar musolman, Allah taala Kurane Karimor modde formar, "إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر." Mosóit bana de hone hoit faro né, mosóidor maze musaada gore de hone hoit faro né, mosóidolla zaga niyalaiye de hone hoit faro né, mosóidor maze thuni kini de de, bera kini de de, bañc kini de de hone hoit faro né. Ziba hakiki bábe, bastob bábe Allah de, Allar Rosulor, ahérotor dinor iman ainne, íbaye fare de, subhanallah. Ar ziba mosjid madrasar birodita gore, tóile buza foribo de íbar imanot ki asé, somosya asé. Íbar arekka goitto de, faille meherabot arekka fica ani diyo. Arekka lok, arekka hók. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, jehalot zun dahá zar ín dur óibar amol óile dawotor hazor maze lagi zogói, maincé onottún faida fa de, nofa fa de, endilla boni zogói. الناس بالناس، الناس للناس. Manúic manúicolla, manúic manúicor sáte. Allar Kuranor ayator moksod ó, Allah edde onore khair ummot hoi gúcona diyé de, hoódde óile, zodi añáre Allaye bair goijjé de, añáre bair gora giyé de, manúicor faida foóñsaibolla, e faida foóñsa fa zadde óile, tóile añí khair ummot. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, kidnap gora hoó, suri gora hoó, dhahaiti gora hoó, manúic kotol gora hoó, hotta gora hoó, sok bandi liya zawa hoó, thiañ fuisa táka dawa gora, mukto dawa gora. Kiyó kiyó thiañ lonor uore zibito foijjonto sári no de, mrito lac foijjonto tuwai no de. Ín beggún dur óibolla, ó ma, one dai boni zogói, dawot doya boni zogói, ó baf, one yó dawot doya boni zogói. Ó tobligi wala, onor tobligor maze somoi barai do. Ó ulama ekram ókkol, madrasar talimore arekka goríyore jari gorí felogói. Ei madrasar talimor borkote, dawot tobligor mehennotor borkote, góror mar dawotor borkote, bafor dawotor borkote, Allah taala ei duniyar zominottún jehalot ziyán asé yíanore dur gorí dibo, alhamdulillah. Tóile ei jehalot dur goitto mone hoile cúdu sai tákon, deki deki hañdon, cúdu mobailor maze afsus goron, háire afsus, manúic ke manúic mareya, e gura bacca ki goijjé de hoile jehalot honodin dur óibo? Onor góror fuainore one dawot doya bono. E dawot donor ek foddoti, Hozorot Maulana Iliyas sáb rahmatullahi alai, añí donore ze talimor foddoti dahái diyé, mosóidor ga talim, góror talim, e mosóidor talim, góror talim jari rakón de óile, añí Húdar kosom gorí hoit farir, e amolor binimoy Allah onor góror bútottu jehalot, andaijjagiri ziyán asé, yíanore dur gorí dibo, alhamdulillah. Andáror maze lait zoler de óile, andár ar táke? Nifai dile andárore rait fare, abar lait zolai dile andárore rait fare, neli no zagói. Toi Kuranor talim, hadisor talim óile andaijjar batti, andaijjar lait. Eéñte añára hoóidde fañs ham salu asé na asé? Mosóidor talim, góror talim, beggún jari asé. Bazare dibar somot fañs fat góror talim soillé né? Alhamdulillah soillé. Mosóidor talim soillé, beggún thík thák asé. Kintu góror mazé fozaile amal to duror hotá. Uggwá Kuran Córif asé de, íbar mazé foijjonto eddúr andá óiye. Íba foriskar goríbolla manúic liza mazé mazé hótom fora di, 2-3 bosór fore fore e Kuran íba foriskar goráibolla moulovi ókkol loi zaiyóre hótom fora di. Mazirottú ki hoó de, masarottú thani tuli loi, azirottú thani loi, saf goríyore moulovi sábottú Kuran Córif fora fore de hótom gorí beccót. Ei din foriskar goró. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, manúic ól hóraf óite óite hondilla hóraf óiye só. Ehón kéla solér de kiyór? World Cupor ki kéla? Futbol kéla. Solér de no de? Aijja no solér falla. Cukkubar din no solér de falla cúdu. Ó Allah, kélalla ze obosta, hotún age dekílam de mobailot. Rong zibá lagaiyé. Ki hoó de, gonzi sábaiyé de, Kiristan ókkolor futbol kéluwar ókkolor ze jarsi, óibabe jarsi banaiyé. Yián to eto cúço hotá nái ehónollai. Yián eto bicí boro hotá noó, yián be cúço óigiyoi. Hotá yián ehónollai ki óigiyoi? Cúço óigiyoi. Argentina, Neymar, Brazil hoó, e hoó, ítarar gonzi bana, iín ebbe cúço ham óigiyoi. Iín ebbe no hoilé bicí betor ehón. Maincé no maner dua. Góror mazé rong lagaiyé, en hoilé yíano gura has. Ki hoó de, potaka thangaiyé, en hoilé gura has. Kiyá? Zaráttu zomin nái, tor nái, gór nái, íte yó 85 hát ola potaka loiyóre zominot áñçer diye. 85 hát lamba potaka thangai, ki hoó de, janda banai, íyan loiyóre áñçer de. Janazar lac loiyé fán loi áñçer de. Tóile yíanor hotá hoó no foré, yían rakí. Rong hoçé lagaiyé de hoitó né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dewa sunnot dari, darir mazé Brazilor rong lagaiyé de, nauzubillahi min zalik. Darit Brazilor rong lagaiyé de. Ekka ekka imandar naki beci, bout boro imandar, thík lage. Toi ebar jahalot hondilla óigiyoi. Nizor darir mazé foijjonto Brazilor, Brazil né ki hoi no fari, ail tail hodún asé de, sada de hail lagai asé de. Argentina naki aijja dinor hoin. Aijja dinor dekí de. Eçé dari dú lamba, darir mazé lagai ki óigiyoi de, ek kontot gonzi dhoilla, tai mone mone hoódde, matát ekkán no lagas beça tui. Darit lagaidde lagas, tor iman iyan dóre tui Allar nobir sunnotor mazé darir mazé lagai faijjos. Ki hoó de, matár sulot kiyá lagai no faillí tui? Beci búl goijjos, eçe lagaite ebbere tor agagura, matá óite agagura, eçe agagura jonnot leká zaran, leká dehá zaran hoi faittam tore. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Abar ziíne rong lagar, íin zodi onek gorí soó na, íba óilde maicáb, mufti sábor fua, muhaddes sábor fua, toboligi sáñtir fua dhoóñr gua. Buijjó né ze nomás honódin bad no de, íte mastori goillé yó first class, dhaktori goillé yó first class. Uzur ólor mahfil de dó, zette zette uzur ólor mahfil de de, obazi fathi beggún ekku more. Argentina Neymar potaka thaká de, Allahu Akbar, accórjo lage, taajjub lage. Onor akol, onor idea, brain hoçé giyói? Allar nobi hoói giyé 1500 bosór age óite loiyóre, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Hazrot Umar rodiyallahu, Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhu boyan gorér, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Ó duniyar musolman, hono manúic zodi, hono koum zodi, hono koumor mushabahat, ítarar moto ektiyar gorér de óile, tarar moto hoós silai, tarar moto sul haitte, tarar moto sendal finde, tarar moto longi finde, tarar dizain loiyóre soille, tarar kalsarore muhabbot goijje, Allah taala kal kiyamotor kothin hácorer moidanor modde e manúic únore, ítarare fúañre hácor goribo." Nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó dhaktor sáb, mastor sáb, injiniyar sáb, matáttu thufi loi felaiyó, moulana sáb, onno bafan futbol kéla saite laiggó, jubba fori felaiyóre, matát thikka loi felaiyóre, kurta kúli felaiyóre, tabbe jagin golai diyós, ki jagin? Anna baba, ehón to tabbe jagin honikka ani no fare, muta mikka duwa ani no fare. Bari beci de ani no fare, bout tabbe jagin ere fosodde asé. Toi mere muhtaram dustó buzurgó, nizor fucákore faldai felaiyóre nobir nobuwotor torika, nobuwotor icára, zun asé, inore faldai felaiyóre, One futbol kélar moidanor mazé guzí boói tákiyóre biccokabor kéla saito laiggó, futbol kéla saito laiggó. Ó musolman, tuáñr moot zodi e hálotor mazé aái zagói, há, tuáñr kolor mazé to jahannom leká ói giyé fán lager, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, añí edde ar hotó saiyum, gasor agar mazé zibá Arjentinar Neymar potaka lagaibólla bóliyóre gasor agat uiththé. Ibár nize aiyóre mare ekbar ma hoibar cúzuk no fa, babare ekbar baba hoibar cúzuk no fa, ek tiras faní háibar cúzuk no fa, karentor cónge cónge, laganor cónge cónge e gasor agar mazé duniyar zominottún entekal óiye né náki no? Ar hotó saiba, goto háli ekzon garir mazé eksiden óiye dé, e kiristan ókkolor gonzi gaar mazé foijjé dé. Keñsi loiyóre zaiyóre, keñsi diyóre gaattún Brazilor gonzire haçi haçiyóre bair gorédde, duniyar zominottú entekal óiye. Duniyar musolman ól, hádisor mazé leká asé, manúic ze hálotor mazé more, manúic ibáre e hálotor mazé uçá zaibo buli hoó. Allar hañsé dorhast, Allah, añára sójidar ze ze hálotor mazé zeén añár moot goró. Allah, nosihot gorí de hálotor mazé añár moot goijjó. Allah, onor Kaaba gór ziyarot gorí de hálotor mazé moraiyó. Ay Allah, nek amol gorí de hálotor mazé moraiyó. Argentina, Brazil, Neymar potaka laganor mazé añárar moot no goijjó. Ay Allah, onor hañsé dorhast. Ay Allah, nomazor sójidar hálotor mazé entekal goraiyó. Nek amol gorá biccót, toblig gorá biccót mazé moraiyó. Garir mazé eksiden óiyore Brazilor gonzi, Neymar gonzi, Messir gonzi gaat diyóre añárar moot no goijjó. Kal kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé zodi añár gaar mazé Brazilor gonzi dahá za, añár córilor mazé zodi Messir gonzi dahá za, Neymar gonzi dahá za, Argentinar gonzi dahá za, hái Allah, onor nobi añár mikká to nozor no dibo fán lager Allah. Suhkan, suhkan liman gayyara ba'di. Allar nobi ze añárare se se dur dur hoibo. Hái nobi Muhammod duniyar zominot aiyónor fore añár zedún sunnot torika accíl, ónore bigiçaiyóre zará aiccé, aijja tuáñrar hono dóronor háir nái. Ze kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allar nobir cufaric eto boro. Ó duniyar musolman ól, Allar nobir cufaricor mustahik sára hono manúic e moidane hácoror mazé far faiyum de no dekír. Añárar bútore endilla amol nái. Zibar nam diyé de mufti sáheb, zibar nam diyé de muhaddis sáheb, zibar nam diyé de muhtamim sáheb, zibar nam diyé de imam sáheb, zibar nam diyé de khotib sáheb, zibar nam diyé de dhaktor, zibar nam mastor, zibar nam injiniyar, zibar nam tobligi, zibar nam hafize Kuran. Ibar bútore en ekkán amol nái, bezal sára, ze amol diyóre moidane hácoror mazé cánti faiyum de en hono amol no dekír. Namaz foitté tiyai de eçé besa kina gorí de manúic ókkole, ibar besa kinar hísab beggún namazor mazé goré né náki no goré? Ó mera muhtaram dustó buzurgó, añí de zoto nek amol ókkol gorí, somosto nek amolor mazé bezal goler né náki no goler? Añí de wazor moidanor mazé aiyóre waz gorí, emon gór asé, emon zagar mazé añára bibinno zagar mazé boyan gorí, zar góror mazé sojja eto cúndor torika loiyóre mahfil kayem goijjé, zabiccor mazé, foketor mazé yabar thiañ golai diyé né náki no de? Duniyar musolman ki waiz hó, ki alem hó, harami jinisottún, bezalottún basibar hono torika nái. E hotálla añí de onottún Muhammadur Rosulullar cufaricor dorkar asé né náki nái? Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir sunnotor muhalofoti zibon no háraiyó. Moidane hácoror mazé Allar nobi zeno Añáre dhak diyóre Hauze Kausaror faní hábaire zeno, añáre zeno jonnotor mustahik boni faribán, añí zeno kiyamotor moidanor mazé tiraicca no bonibán. E Hauze Kausaror fanír mustahik óiban. Añí donottún, duniyar zominottún Allar nobir lehaz, Allar nobir sunnot torika onuzai zibon salai za foribó né náki no foribó? Ó musolman, onor matár sul haça Allar nobir sunnot onuzai ówa foribó. Arjentinar Neymar sul haça no, Kiristan ókkolor sul haça no, onor gonzi ibá Yuhudi Kiristan ókkolor torika no, nobir sunnot torika onuzai on foribó. Onor sendal finda, onor fucak finda, onor dari mucá sára, in beggúnor torika ziín asé, iín óilde Muhammadur Rosulullar torika ówa foribó. Ere bútore zodi Kiristan ókkolor torika goillói, Yuhudi ókkolor torika goillói, e halotor mazé moot aiccé de óile, añí donor hácor ói halotor mazé no óibo na. Etolla añára muhtaram dustó buzurgó, ei ze halot, iín añárar fuainzor matár uore saileyó, gonzir mikká saileyó, fucakor mikká saileyó, hár mikká saile, cúdu Yuhudir torika, Kiristan ókkolor torika, boddin ókkolor torika, iín beggún zodi añárattún andaijja ki iín dur goittó mone hoódde óile, ekmatro Allar Kuranor moksod onuzai, أخرجت للناس، أي لنفع الناس, maincór faidalla onore bair gora giyé buli hoór, foida gora giyé buli hoór, onore ana giyé buli hoór. Tóile añára fottíek zonottún emon boni zagói foribó, roswala am boni zagói foribó, roswala am. Amor mazé ros táke de óile fiañraye háit fare, manúice háit fare, kafere háit fare, musolmane háit fare, Yuhudiye háit fare, hár kisíma maincé háit fare náki no fare? Roswala am boni zaigói. Onottú maincé cíkit fare, onottú sai sai zeno amol gorit fare, onottú sai sai zeno ítar zindigir ekkán ki hoó de sikiuriti toiyar gorit fare. Yá to baf boni giyói de Yuhudi Kiristan ókkolor ejenda. Bafor sul haça saiyóre fuaye dil gorédde thánda. Baf boni giyói de Yuhudi Kiristan ókkolor ejenda. Fuaye bafor ikká saiyóre Yuhudi Kiristan ókkolor suror torika iín ektiyar gorí félaiye. Óde abba zendilla gorér, añí endilla. Amma zendilla gorér, amma zendilla mobail saá, endilla dami sob somoi mobail saát táke, añíyo ammar hotár baire soltam no, amó añíyo saiyum. Saá na náki no saár? Tóile onottú ki faddiya? Háraf rasta di faida faddiya. Hárafor faida fadde, bála jinisor faida no far. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ki benamazi son, one somazor mazé namazor mikká manúic no aiyér. Befordogi son, fordar bútore no aiyér. Beggún zodi one át aicó, hoito baf beforda, hoito ma beforda.